Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qhari inka. Llapan suyuntin runan muspharin, kallpasapa sallqa puma kasqaykita rikuspa, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin, musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka Pasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Rato paqarikus. Ari. Chayqari noqanchista tupaykuaspa rato paqarikus Ayllu wamasikunamanqa tuta saqrakuna hinan chinkarqapusqanku. Wasitam t'uqurqusqanku chayninta phashaq phawalla. Yanqataraq chayqa pasarqakapunku maypichus mulanku sayashqarqan chayman. Chayarquspataq mari mulankuta qatirikuspa utaq mari sillayarqukun hinaspataq mari chayqa chaqay urqu kinrayta pasakapuyta qallarinku. Maypichus chayqa taripayarquskarqankuñan Chingurapata nisqa urquman. Phawarichis, phawarichis, wayqenchis Pedro suyamushasuykis. Usqhayta, usqhayta. Wañurqichimuykiñachu corregidorta? Manan atikunchu imapis, mana wañuchikuchu. Kunanqa wayqenchis Pedroqa coleranqachá riki. Facundo! Facundo! Allanchu kashanki, manachu imapas kashan kaykunapi? Wawqey Pedro. Manachu churashanki wayqe Pedro. Pedron kashani. Rikurqanchis corregidor Orellana. Imanaykusuntaq? Hinapuna rikurqanchispuna. Kasiki pakurkunaq wasinpi. Ari. Paychinan willarqun. Iskay uyayuq hinan kasqa. Hinaspapis paykunapunin wañurquchin wawqinchis Bonifaciota. Ari, paykunapunin wañurquchinku. Hinapuni. Ari wayqe. Tupananchiskama yaqaña kutimusaq. Ata. Andrés! Wayqey! Imaynan kashanki? Allinmi noqa kashani wayqey. Ya. Andrés. Ari wayqey. Allin kashanki hina allinmi chayqa. Aswanpas niyta munasayki. Imatacha wayqey? Munanchis pachaq runata, pachaq soldadota apamunki. Allin arma q'epinina kama apakamunki allchachaqninta, escopeta y carabina. Mayman wayqey? Ah, haykusunchis iglesiata, Paucarcolla iglesiata. Ah, ya. Anchaypi huñurikunqa españolkuna. Hamusqa huk wayqi willawanchis hamusqa. Chaypis ashka q'ochurikuy kanqa. Chay iglesiata haykusunchis, chay españolkunata chaypi hap'imusunchis. Ya wayqey. Chaypi wakichimuyta atisun wayqi. Noqaña huñurqamusqa chay pachaq runakunata. Ya, hina kaqtin aswan ratuchaman kutiramusaq. Ya. Wayqikuna! Hamuychis! Warak'aykista maqanaykista apakamuychis! Escopetaykista ima! Panaykuna, qankunapis hamuychis! Wayqikuna uyariwaychis! Kay uran ladunpaq munashani pachak soldadota. Noqa, noqa. Ya. Panaykuna qankunapis puriruwaqchis. Kay altuntapis purinkis huk pachakllataq. Kay altuntañataq. Andrés, ya estachu? Ya está wayqey. Wayqey kuntur salqa. Haku lluqsirisun Paucarcolla llaqtata purirqamusun. A ver, me digas A ver, ujumanta uj ch'ullalla sasunchis. Warmikunataq kay larupi yapu sipaskama. Churakuy, churakuy, wayqikuna kasuychis Peruta. Wayqikuna, kawsachun umalla Inka Tupac Amaru. Kawsachun. Wayqikuna, kawsachun Tawantinsuyu. Kawsachun. Hina kaqtinqa haku ch'ullaya. Llapanchis takispa. Huk, iskay, kimsa, tawa, huk, iskay. Chay tutaqa Kay Joaquín de Orellana, hinallataq chayqa kay llapan sultarunkunawanqa manan puñuykapusqankuchu. Kay hatun manchakuymanta, hinallataq kay sultarunkunapas nanaymanta. Chayrayku, may tutamantañam puriqarquyta qallarinku llapan sultarukunantin chaqay Villa de Puno chaqanejman. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. ¡Ya no vamos! ¡Ya nos vamos! ¡A la guerra! ¡A la guerra! ¡Venceremos! ¡Venceremos! ¡A esos indios! ¡A esos indios! ¡Zorronazgos! ¡Zorronazgos! 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4. ¿Se han cansado, soldados? Chay p'unchaykunaqa q'upachantiñaña purisharqanku. Chaypi p'achankutapas ch'akirarichikunku. Allinta hinaspataq kunanqa paykunaqa samarayta qallarinku. Oiga, ¿por qué está murmurando usted? ¡Cállese, por favor! 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. No están gritando nada, soldados, ¿eh? No es que les meta bala. Hinaspataq mari, Pedro Vilcapasaqa yana kawallunta sillaykukuspam chay pampankunata muyurqamushkarqan. May chiqaniqpichus españolkuna kashkan chaykuna qhawariqman purirqamushkarqan. Payqa manan sapallanchu rirqan, astawanpas pachaq sultarukunawan kuskan purishkarqan chay pampankunata muyumushkarqan. May chiqaniq waykunakunapis españolkuna kashkan chaykunatan payqa qhawamuspa kasharqan. ¡Wayqikuna! Arutañan hamunchis! Llapan wayqikuna soldadokuna yarqaymanta kama! Kaykuchu hacienda wasiman chayarqushunchis! Chaypitaq imaytapas wayk'urachikushunchis! Aychalla kanman. Manañapun puritapas atipuniñachu. Wayqi aychalla. ¿Quién es? ¿Qué cosa quieren? Ay, mamacha. ¿Qué cosa quieres? Hamusayku Asangaru llaqtamanta. Saykurisqa imallaykitapas wayk'urapayku. ¿Eso qué me importa? ¡Váyase, zorro indio! ¡Aquí no te queremos! Vete, vete, vete! Mamacha irakaychu panay. ¡Váyanse! Mamacha, indiopas, mistipas igual kaman kanchis ch'ullallan. ¡Eso no me importa a mí! Mira, mamita. ¡Fuera de mi casa! ¿Qué cosa quieren ustedes aquí? ¡Zorros indios! ¡No los quiero! ¡Wayqikuna! Manan kay hinataqa paykunaqa. Allpanchismanta hallpayuq, uywanchismanta uywayuq. Haykuychis! Hinaspataq llapan uywanta apaychis warmikunataq kay warmita siquychis, yachaychis. Yachaychis hallpaykichista. Uywaykichista, wasiykichista. A ver, Waqmanta huqariyta. ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Kawsachun mallqinka Tupac Amaru! ¡Wañuchun españolkuna! ¡Wañuchun! Wayqiykuna! Ñuqanchis hina! Kay ayllu runakuna yapunin mana pantayqa! Aqay wasapi wayqinchis Carlos Hanqo tiyashan! Hakuchayman chayaspa mikhunallatapas wayk'urichikamushun! Manapunin españolkunaqa rikuyta munawanchischu! Chunka wayqinchistaq kaymanta kutipunqa Facundo! Chunka wayqiwan! Kay uywakunata qatispa! Wayqinchiskuna Asangarupi mikhunanpaq, soldadokunaq chaywan kawsananpaq wayqiykuna. Wayqiykuna kunan hakuripushu! Haku! Iskay kinsa tawa. Iskay kinsa tawa. Iskay kinsa tawa. Iskay kinsa tawa. Kawsachun umallinka Tupac Amaru! Kawsachun! Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Kawsachun ayllu runakuna! Kawsachun! Wañuchun españolkuna! Wañuchun! Haku wayqiykuna! Kawsachu wayqichis Pedro Vilcapasa. Haku wayqiykuna. ¡Ah, panaykuna! A ver, panakunaya! Noqa qallarillapi yanaparisaykichis. Huk Iskay kinsa tawa, huk iskay kinsa tawa, huk iskay kinsa tawa. Ñañaykuna, kawsachun Pedro Vilcapasa, kawsachun, kawsachun Tupac Amaru, kawsachun. Allin ñañaykuna. Wayqiykuna! Kaypi ch'usaqpi kashanchis. Pachamamallan apukunalla uyarishawanchis. Haykusunmi kay ch'isintan ch'isintan tutayariqtan haykusunchis chaqay iglesia Pawkarkullaman. Anchaypin huñurikunqa españolkuna. Chaqay tawa español sipaschakuna wachachiq haqaypin kunan tarde taririkunqa anchaytan hap'ispa siq'usunchis imaraykuchus sumaqllamanta puririsharanchis hinan manaña paykunaqa manchariwanchischu anchayraykun hamushanchis wayqiykuna panaykuna Andrés huk larunta haykumunqa tatakuraq haykunan punkunta nuqata haykusaq ñawpaqta wakinwan haynan hap'ishunchis chay yupaychana wasipi wayqiykuna panaykuna. Ña Romingo p'unchayña karqan. Chaqay Pawqarqulla llaqtapiqa karqanmin chayqa sapa Romingo hatun misa haqay iglesia chaqaniqpi. Chay iglesia ukhupiqa hunt'a runaqa hina qhari hina warmi hina wawakuna. Kay españolkunaqa cultuq chaymanqa rirqanku hina familiantin hina tukuy manam pipas hawapiqa qhipakurqanchu. Tukuymi iglesia iñina wasi ukhupi winarayashkanku. ¿Por qué causa ordenó Dios que hubiera tantos pobres en el mundo? Mirad, hijos, así lo quiso Dios. Hinaspataq Pedroqa yana rumi caballos silayuq chimpaqatayarquskan payshaq phawalla. Kay chikan qara lazo chikuta aysarisqa. Wayqiykuna, chayllapi suyashun haqayña pachapuma qhawasqanmanta kutiramshanña. Qhawaykarqamuniña iglesiata tatakura chaypi qunquriysa huch'illatawan suyarisun wayqiykuna. Pachapuma, ashkanchu kashan? Ashka kashanku wayqiy. Manchu allinta muyukuswan. Wayqiykuna, kayllapiraq thallasunchis huk chikanta. Pachapumataq qhawamullachun, hinataq willamuwasunchis. Ari, ari, nuqaña, nuqaña. Nuqaña willamusaykis wayqiykuna. Allin kaqninchis. Wayqi Pedro, Ima ninki? haykuyashuña manachu chay misanku tukurquña. Haykuyashuña. Andrés, qan uralarunta muyuwi. Ya. Llapan waynakunawan wakinñitaq nuqawan punkuta haykunkichis. Qhipaykita hamusaq. Wayfalanchista uqariyaychisha. Ya wayqi. Warmikuna nuqanchis haqayninta Ari puriy mana nuqanchistaqa riqsiwasunchu. Warmikuna qankunaqa punkupi hamunqa españolakuna hina hap'inkichis pacha. Hinaqtinqa hakullaña. Huk, iskay, kimsa, haku! ¡Auxilio! ¡Nos están agarrando! ¿Quién eres, indio zorro? A ver, uyarisunchis. Rimarimunqa kaypi. Ojo española rimari. ¿Quién eres, indio zorro? A Pedro Vilcapasan nuqaqa kani. Jesús, María y José, herejes, ¿qué cosa quieren? Comerás sapos. Te volverás un diablo. Te crecerán los cachos. Te morirás. Yaw, señoracha. Chayamunñan kunanqa tikrari p'unchaw. Chayariñan indiokunaq uma uqarinan. Hinallataq sayarispa rimarinan p'unchaw. Qankunapas españolkunapas indiokunapas kaqkaman kanchis. Yayaq ñawpaqinpiqa imaraykuchus qankunaqa Dios taytata nispa yupaychashankis chayqa kaqkaman kanchis manan qankunachu mistikañiykispi Diospaq ñawintaqa Herejes, fuera. rikunkichis. Fuera diablo, vete diablo. ¡Fuera, herejes! ¡Ve Va, vete. Este indio tiene pacto con el diablo. ¡Fuera, indio! ¡Aló! ¡Fuera, indio! ¿Qué cosa quiere? ¡Kawsachun umalliq Pedro Vilcapasa! ¡Kawsachun! Kay españolkunaqa Iglesia iñina wasi ukhupi rezaykushkarqanku. Chaykamataq mari kay Pedro Vilcapasa yaqapas phasmi sultarunkunawan chaqay Pawkarqulla llaqtamanqa chimpayarqushkanku. Chayarquqtinkutaq mari hatun maqanakuypi kasharqanku tukuypas ya phawarisparaq chaqayta hinaraqmi. Hinaspa Pedro Vilcapasaqa Pawkarqulla chawpi plazaman phawayarqunku aschaqay tukuy sultarukunayuq. Wakinkunataq mari wasalarunta muyirqamuspa kasharqan. Tukuy mayqinkunachus chay ayllupi tiyaq españolkunaqa payshaq phawalla Iglesia ukhupi wisq'ayrqakamunku. Andrés hinallataq wakin waynakunaqa Iglesia ukhumanqa waykurqusqankuña karqan. Pedro Vilcapasa, no sabes, por causa del rebelde Tupac Amaru, se manda a los indios, entreguen cuantas vestiduras tuviera y usen ropa española, y hablen lengua castellana, bajo las penas más rigurosas y justas contra los desobedientes. Y matan que alqo sapa machu rimashan. ¡Yaw, soldado happy! ¡Sepi! ¡Wañurqusaqchu! ¡Sepi! Wakinkuna uyarishawankichis! Manachu atinkichis tatiyta! Qhari qhari mana hallp'aykichispi! Qankunaqa puriynaqashankichis! Anchayraykun nuqaqa maqanakushani! Imaraykuchus wayqiykuna panaykuna llakirichiwan! Mana hallp'ayuq waqaspanku llakispanku purishanku chayraykun! Umaytañan q'uñirichiwankichis imaymanata ruwaspa! Aswanpas tatiyaychisña! Amaña qhari qhari puriychischu! Manasichus ahinalla purishankichis chayqa! Llapantin tawantin suyun runan haywisaykiku sayarispaykun tarukata hinan tukusqaykiku luman lumanta. Wayqiykuna kawsachun umalliqninchis Inka Tupac Amaru. ¡Kawsachun! ¡Kawsachun Pedro Vilcapasa! ¡Kawsachun! Wayqiykuna panaykuna sayarillaychisña ama qapariychischu imaraykuchus awqanakuypiqa manan mancharinanchishchu nuqanchisqa. Imaraykuchus kay españolkunaqa nuqanchispaq yawar hump'inchiswanmi kawsarinku. Paykunapas llank'arillachunkutaq, paykunapas hap'ichunku wirita rawk'anata, paykuna nuqanchis hina hallp'ata urichispa purichunku. Ama nuqanchispaq yawar hump'illanchiswanqa kawsachunkuchu. Anchayraykun wayqiykuna llapa tawantin suyu runa sayarin. Q'alanta kaykunataqa chinkachishunchis nispa. Aswanpis nuqallanchislla kawsashun nispa. Rakaykuna nuqanchis yawar hump'inchispa. Paykuna ch'unqanawanchispa hinallataq waqaspa llakispa purinanchispa. Hinakaqtinqa Andrés, hap'ispa chaqay qhari qhari asikamushan chayta, hap'ispa cuchilluta pasachikunkanta. ¡Ya wayqi! Payshaq maqanakuy, chaqayta hinaraq yawar hich'anakuy. Yawarpas Iglesia punkupi chayqa hich'arparikun. Yawar mayuraq phawarin. Manan mayqin ch'ulla españolpis Pawkarqulla llaqtapi qhipasqachu. Tukuypas wañurqapusqankukama, tukuytapas wañurquchipusqankukama. Iglesia ukhupi yawar hich'akun. Sinchitaraqmi kay ayllu wamasinchiskunaqa ch'usaqmanraq tukurquchipusqanku españolkunamanqa. Paykunataq mari wakinkunalla wañusqa, wakinkunataq mari k'irisqa. Yaqapas tukuymi allinkama kasharqanku. Wayqipanaykuna, hinallataqmi nuqanchis chawpipi kashanmi iskay uyakuna, chachanmi llunkukuna. Paykunatapas kunan p'unchaymantan qhawarishunchis. Paykunapas español hina sipisqan kallanqataq. Imaraykuchus manan nuqanchis chawpipiqa yana uwijaqa kanmanchu. Manan kanmanchu. ¡Kawsachun umalliq Tupac Amaru! ¡Kawsachun! Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.